sekundę! No ciul, no co zrobię, nie? No wiesz, jeszcze jak sama być z dziećmi, to jeszcze byś coś zrobiła, poszła chociażby do Skarbaksa w centrum. O kurwa, ale dupnął. Co to było? Is de chauffeur nog in? Ja, die is goed, die is in orde. Ja, we waren wat hè. Er rijdt hier frontaal een auto op het vrachtwagen voor mij.